Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, Allah pakor lanahaya cúkur. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore ek kisimor aram raikké. Acá gorír añára Ruáingga Zuban Komitir zedún mocarikin hózorat ókkol, murubbi ókkol, fikír goródde zedún niki asó, onora beggúno bála asó buliyóre acá gorír. Allah taala hámica bála raibólla buliyóre hámica onorálla bicí dua gorír. Alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya, añára Ruáingga Zuban Komitir torfóttun mastor Anuar sáfor maarfote ek cópta foijjonto añára Ruáingga zubanor kaidar kitab ókkol fuaindóre foraibólla buliyóre faiyí. Añára kitabkún faiyóre bicí kúci óiyi. Añára fuaindóre kitab diyóre kitab Ruáinggara nizor madori zuban fonná cíkaibólla ar foraibólla mouka óiye dé yían Allah pakor lanahaya cúkur. Aññí onorálla bicí cúkuriya gorír. Hámica añára onorálla buli bicí dua gorír, zendilla niki Allah taalaye añárar nizor madori zuban cíkiyóre tamam duniyar muúntu nizor zubanor, nizor Ruáingga añára koumor foriso dibolla, sinno dibolla, añára beggúnor ekkán mouka óiye dé yían Allah pakor cúkuriya. Dui nombor mazé onora zedúne mehénnot goríyóre añárálla kitab de feçáiya, onorar bicí cúkuriya. Onora ekka hámica añárálla ekka dua goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.